Halo, ini paketnya sudah datang, paket dari MCI. Terima kasih buat Puspita yang sudah ngirimin paket ini. Ini aku mau unboxing dulu. Ya, ini aku buka ya. Udah aku unboxing. Udah aku buka. Oke, sebentar. Udah jalan kan? Oh, udah jalan videonya. Aku harus hati-hati. Lihat tuh. Dari mana nih yang? Dari MCI. Gelang Moonstar. Ini dia. Kurang ke atas lagi yang. Ini ya masih segel. Ini segelnya aku buka dulu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Harus hati-hati. Bismillahirrahmanirrahim. Oke. Kita buka ya. Kok nggak mau yang mana ininya ini ya? Itu yang itu. 1, 2, 3. Oh, kebalik. Masya Allah, kebalik. Lihat ini. Dari Nagita Slavina Rafathar. Ini gelangnya. Masya Allah, bagus banget. Terima kasih ya. Ambil dulu, diambil. Bagus. Terima kasih. Terima kasih Nagita. Terima kasih Puspita. Puspita deh. Thank you. Ini buat siapa? Buat temen ibu.